Y parti di e motibo di esaki, y parti di e motibo pakico nos ta hañando un mandato pa nos por trece nos puntonan dilanti ta pasobra e gobierno aki y muy en particular señora Evelyn Wever-Croes ta haciendo wega politico tanto cu Hulanda como cu Aruba. En particular si bo ta wak e presupuesto 2022, CFT a bisa bo cu e presupuesto aki no ta bon, Raad van Advies a bisa bo cu e presupuesto aki no ta bon, locual bo a wak ta cu e oposicion a bisa bo cu e presupuesto aki no ta bon, pero bo tin bo sostenedornan den parlamento cu ciegamente ta sigui bo, cu ciegamente ta apoya tur cos cu bo ta trece dilanti, anto e resultado ta cu bo ta pone nos pais den un situacion malo, bo ta pone nos ciudadano den un posicion malo, bo ta pone nos autonomia cu awe ta non-existent y esaki tur pa motibo mas cu tur otro cos wega politico, mentira y sinceramente un falta di integridad completo. Riba e nota aki por ta mi haci un remarke chikito riba un post cu señora Evelyn Wever-Croes a pone ayera riba su Facebook en cuanto integridad y en cuanto brasa corupcion, locual e ta purba bisa no ta brasa corupcion, locual e kier bisa y e ta bisa versluierd, e ta tapa locual e kier bisa. Locual e kier bisa ta si bo ta brasa Benny Sievinger, e ora bo ta un corupto y bo ta mas corupto cu ne. Anto esaki ta un mentira di diablo. Esey ta locual e ta. Pakico? Pasobra e ta nace for di pensamento cu bo ta scucha hopi for di MEP cu integridad ta algo cu ta nace, bo ta nace cu ne. Como si fuera cu ta algo cu ta un nativismo. Bay check. Nel Oduber a post riba esaki y e partido ta kere den locura nan aki. By the way, nan sa cu e ta un mentira. Nan ta pone e partidarionan di e partido kere esaki, mientras cu si berdaderamente bo tin integridad na pecho y si berdaderamente bo ta kere den Bijbel, anto ora bo ta bay misa, bo ta bay cu un curason habri y humilde, bo por ta bisando e cosnan aki. Pa e motibo ey mi a post algo riba mi Facebook ayera cu un mensahe di Papa Francisco y un parti di Bijbel cu ta papia tocante huzga otro hendenan. Y by the way, ora cu un persona no a ser condena ainda den un caso hudicial, e ora bo no por condene manera e hendenan aki ta haci. Y pa e motibo ey, ami si ta brasa Benny y bo por bisa kico cu bo kier, paso na final di dia si bo bisa cu ami no ta perfecto of cu ami ta kico ta cua, ami sa cu ami ta un pecador, mi ta spera cu tur cristian na e pais aki sa cu nos tur ta pecador, nos tur mester di pordon, nos tur mester esforsa nos mes pa nos haci nos pais un lugar mas integro y no un lugar unda cu bo ta bin cu presupuesto 2022, bo sa cu no ta sirbi, bo sa cu no ta cumpli cu normanan. Anto e ora kico bo ta bay haci awo? Bo ta bay haci wega cu Hulanda, pasobra bo ta bay bisa Hulanda cu si bo ta drechando e cosnan den suppletoire begroting. Esey bo ta trahando riba dje na e momento aki. Esey ta locual Xiomara ta bezig cune na e momento aki. E presupuesto no ta sirbi, bo sa cu no ta sirbi, awo bo ta purba haci un herkansing, anto den herkansing bo kier drecha locual ta fout. Tur hende sa cu ta fout, den herkansing bo kier convence Hulanda no duna mi un aanwijzing. Anto, si bo hay un aanwijzing, kico bo ta bay haci? Naturalmente bo mester bring'e. Como pais, e ta bo deber pa bo bringa un aanwijzing. Bo no kier un aanwijzing riba nos pais. Pero pakico bo ta bay haci den estado aki y na momento aki y despues cu bo a sabota full e presupuesto aki, pasobra no lubida cu e presupuesto aki, manera hopi di nos presupuestonan, tabata completamente laat. Kiermen no ta un 3 luna laat e cos cu tabata ta. Na april esaki a wordo bekrachtig. Anto, kico bo ta purba haci? Bo ta purba pone Hulanda dilanti un situacion obsoleto, unda cu bin cu un aanwijzing pa cu presupuesto 2022 no ta ni make sense mas, pasobra e aña pasa caba. Esey bo ta haciendo cu Hulanda. Anto, esaki no ta e unico cos cu bo ta haci cu Hulanda. Wak maneho di Dangui Oduber. Wak ora cu nan ta papia di eigen bijdrage. Ta bin cu eigen bijdrage, no ta bin cu eigen bijdrage. Ta bin cu positieve lijst, no ta bin cu positieve lijst. E tipo di wega di yoyo nan aki, nan ta trese duda den e seriedad di nos gobierno na Hulanda. Anto esey ta hopi, hopi, hopi malo pa nos posicion na Hulanda, nos posicion na e mesa di negociacion cu Hulanda, y e ta consecuencia di dos cos. Uno, mentira, y otro ta falta di capacidad increibel di gobierno aki. So, no pa gaba ningun gobierno di MEP, pero tur hende ta wak, pues aki e gobierno mas malo di MEP ever. Anyways,